Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, dunsanak. Taragak bakaba. Alhamdulillah, awak basuo baliak. Ambo ka curhat sikap tegas ambo mangenai vaksinasi. Yo, ko sikap ambo, yo. Ambo kutip sajo titah leluhur. Iyo nan di urang, lalu nan di awak. Yo. Kalau bagi ambo pribadi, salagi ado jo anggaran negara ko lai, agak 50 kali, 100 kali, 500 kali bagai pupuah, ambo adokan bahu ambo tu. Yo. Tetapi, ambo ndak lo namuah malangga titah leluhur doh. Bunyinyo adolah, laluan lo nan di awak. Ha, lah. Jadi, sampai saat kini di Minang tu kan alun ado nan sanggup doh lai menuliskan hukum adat secara konkret, sistematis, secara detail. Baru ambo lah baru mangklaim diri nan sanggup. Jadi, yang namonyo hak asasi manusia itu adolah salah satu poin utama dari 114 poin-poin hukum adat. Mangopi harus nak. Lah. Jadi, tetapi realitanya di lapangan, ka tokoh-tokoh LKAM, MTKAM, MAAM, DARAM, DPMD, DPMN, seluruh pangulu sampai saat kini lah samo lo jo pamarintah. Nyo mangecek hukum adat ko ndak tertulis doh, muluik ka muluik. Alangkah konyolnyo undang-undang berarti, sementara undang-undang ado. Poin undang-undang tu, penguatan dan pemajuan nilai-nilai adat dan budaya. Lah, segitulah dari ambo dulu. Makasih.